di ulau sadarion di parsanggenyo pita situlo puinon nungalas rohatta di antara nabida buhunia lawan di bagasakit yon ilas di roha di naung marsada hita pahoton hasadaulinon di parsanggenyo nyo putainon asa sadama hita orang yon tujolo noari asa sisada dulu anak sisada dulu bolu olah yon tujolo hari nabi hamuna balik dia kan namar loja mamulaon itu palko Tuhan tamar ya muna lasiro jala itu lanjut do kaulo tahun wali na mangihut dia ka ulaon nabi jadi atau muna manami paridahan na susuk terlopan na tabo nani alama banogot tinaruho potari bisonung ajonjok kami dihamis to lopu ima di parsangkion yo punami tuhudo hasadaulinon tugudo dosiro hainon martaniang mahami to magtari bata nang tutikya negro lam tugu manang lasiroha asa siatur mula toppa mula ni hada mula ni torsa nama depak kok tau toba madudal hon pustu bui hai mamang dihan kontak mula haus pada mudaman ma tunggu tak sofa godang sobat pada kamar tua di mata martanian mahami salut tak kapiro parna marta patamba marihanya kelas roh olah nion tujuan ya kayu nadama dihami somon hatari dan tua ay dan tiga siruk kasih tuan tor di bonara dan tiga parsangkeon manang perpadanan di marga dapat nasirakan di rohana solain ni paparan yang punami sito lopu parsangkeon yaman jala tong somon hatari kiringan dan piga sila kasih di bonana dan piga sa pumanon laos todo ketua umum ni margai tentang kita yang keluar ututai ala lima kami tanyang nami coba tari bata asa damo di hari soal ada na dua asa tak kimantok tua buru holang mantok tua berhotan di burian di hari nang tutikya nengro asa holang mantok kami marawa busu tahu mantok kami marawa asal lihat di hari panggabian lihat nang parhorasan hai mandong godang lihat jabe lihat parhorasannya mah mau lihat dia matang nama rohani
takas kita iko amang songon na dirohanami. Dapat malihami paparan niyo po namin si Tulwok po. Na marsanggay yan ha. Songon hatanin na dua-dua naman doktor. Dilolok atong parbubuan dito ruon atong partanggalan. Pilit na niulaw sa nanirohan dikyon. Di paparan niyo po na tuloy. Tuwari na ito. Jumpa ka na niluluan. Dapat ka na sinabahan. Diha muna parindiyan na. Takilingan nung takas. Diha taon aktaw. Pimpinan ni Marga na tuloy. Hobar tu songos sakti-sakti. Molopet naung di ba? Molopet na po na dibasal secara langsung iso. Songos hatari kedua na kiningan. Lasmaro hamu nama. Kaya na parindiyan. Jadi asal meneterhan alangan isuk kami nak presiden ni natuni asa ikos nomor sanggihan baik mah bodang nomor musibin baik mah pusip asa pusip lagu kami asa langsung alang esok kami patulunay. Baik ma. Si Bugajapu fakta. Si Bugajapu asa marhusik ke awak ketua dolon. Soal dia lah pemajuan punguan di pasang dia. Husik na siya na tolu betul. Jadi alani takas mamai si Bugajapu. Baik mama. Jodoh mah ketua nabi betul.